membuat slime dari sovel ya. Jadi sekarang teman-teman kita butuhkan adalah guys, aku lupa ini slime-nya. Lengket. Oh my god. Ntar guys. Jadi ini slime-nya. Ini slime-nya. Warnanya putih. Nih guys, kalian nggak percaya. Nih. Ya ini. Itu aku bikin dari sovel. Ya, sekarang kita baca. Alat bahan yang kita butuhkan adalah tunggu, ini susah. Alat bahan yang kita butuhkan adalah lem. Aku pakai lem merek DRX Glue. Ya, aku pakai merek lem DRX Glue dan sovel pastinya. Itu bahannya ya. Alat-alatnya, wadah, pengaduk. Kita mulai aja ya. Pertama-tama kalian tunggu ya. Nih, kalian bisa lihat ke bawah ya, teman-teman. Kalian tuang lemnya ya, ini lemnya. Kita buka ya lemnya. Kita buka, ini lem dan sovel. Kita, oh ya maaf, sama filter dan baby oil. Teman-teman, kita tuang ya dan DR Glue-nya. Serap kalian mau pakai berapa? Pertama ya. Kedua, tuang sovelnya. Tuang sovelnya. Dua tetes ya. Nih, dua tetes. Itu dicampur lem sama sovel. Setelah itu proses seperti ini, aduk hingga merata.
Kalau sudah, buang slime activator. Lalu aduk ya, aduk. Aduk ya, aduk hingga merata sampai wadahnya itu bersih, tidak ada bercak-bercak atau bekas-bekas lainnya lagi. Aduk sampai dia menggumpal. Kalau sudah seperti ini, udah bersih ya. Udah bersih wadahnya. Tuh ya. Kita aduk. Terakhir kita tuangkan baby oil. Ini baby oil ya, 1-2 tetes. Aduk hingga merata. Ini bukan untuk apa-apa yang nggak ngaruh sih, ini cuma biar nggak lengket juga. Serah kalian kalau mau pakai baby oil atau enggak. Bisa pakai, bisa enggak pakai. Tapi kalau kalian enggak pakai, ininya agak sedikit lengket. Kalau pakai, ininya enggak lengket. Nih, tuh, lengket kan? Nih, jadi deh. Ini masih agak sedikit lengket. Langsung bersih tempatnya. Nih. Setelah itu, kalau supaya nggak mau lengket lagi, kita campur dulu ya. Kalau mau supaya nggak lengket lagi, kalian diamin dulu sampai beberapa menit ya. Kalau bisa 1-10 menit ya. Ini aku diamin, aku tunggu dulu sampai 10 menit. Dah 10 menit dari tadi ya. Dan guys, oh my god,
dikit lagi udah sticky. Dan bener-bener itu deh. Jadi guys, aku saranin ya, kalau nyimpen slime ini jangan di tempat-tempat yang terkena angin ya, karena nanti dia bisa kering. Kalau disimpan, jangan simpan di tempat yang dekat angin ya, karena kalau simpan di dekat angin nanti dia bisa mengering. Aku harap simpannya di cup ya, di cup kayak di cup, pokoknya di cup lah, di cup kayak gini ya cupnya. Bunyinya kedengaran banget. Serici lagi nih, serici kan, salah serici kan, ikan serici kan. Ya guys, aku juga punya slime koleksi. Aduh, ya mantap. Jatuh. Maaf, mental. Aku juga punya slime koleksi. Ini slime koleksi aku nih, ini slime koleksi aku ya, ini yang benih koleksi ya. Terus ada juga yang ini aku kasih nama brownie slime. Terus ada lagi ini purple slime ya. Ada lagi glitter slime. Ya, udah itu aja sih, udah aku buat. Oh ya, tadi yang clear mana ya? Aduh, lupa. Ini dia. Ternyata di atas sini. Oh ya guys, dan aku bakal nunjukin. Oh ya guys, aku hampir aja lupa lah. Kalau misalnya ini slime-nya kena baju atau kena pakaian kalian bisa pakai, kalian kasih cuka aja di baju kalian. Nah, itu slime-nya bakalan hilang kalau dari baju. Setelah kalian pakai cuka ya, cuka yang di botol putih itu ya, aku nggak tahu namanya cuka atau apa. Ini yang ada di botol itu kayaknya sih cuka. Suci banget nih guys, kalau kalian nggak percaya nih, suci banget tuh, lihat kan. Nah, aku pakai senter karena di sini lampunya dipasang yang belakang, jadi di sini nggak terlalu kelihatan nih ya. Oh ya guys, aku kan udah ngirimin cara membuat slime clear ya, tapi aku bakal nunjukin cara membuat glitter slime. Tuh glitter slime ya, kapan-kapan ya, mungkin beberapa menit lagi. Dan kalian jangan lupa like, subscribe, and comment. Okay. Goodbye. See you soon.